Ami Natividad. Sister Ami. Ayun. Susan. Ay, dali na. Sa puti. Kasi content ko to, alam mo naman. Emerita Posadero. Yes. Content creator ko ngayon, kaya kailangan mag-hype ka. Thank you po, sir. Ano lang? Okay, so mga early birds po tayo ulit. Anita Benzu. Anita Benzu. Anita Benzu. Kuya, Anita Benzu. Anita Benzu. Kasi ko sa gawain, kantahin ko. Nati Alam mo, natawag na Montoya. yung pangalan ko karaoke. Sister Nati Montoya. Ayan. Pag natawag taas sa kamay ha. Ay. Merry Christmas from Quezon City. Sister Nita Macabalo. Ay. Hello. Sister Nita Macabalo. Nabunod na kayo? Gano'n? Okay, so mga pulahan tayo ulit. Evelyn Polo. Evelyn Polo. Evelyn Polo. Okay, sa dilaw tayo ulit.